Fulɓe TV albarka. Fulɓe TV albarka. E Fulɓe TV albarka. Yimɓe ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawoo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo barke. Afrika, albarka moɗon Fulɓe TV, on njettaama, on njuuraama. Heɓe ndarani leñol Pulaagu. Assalamu aleykum, musidɓe an Fulɓe wonɓe ndaarude fewndo ɗo Fulɓe TV. E ko mi musidɗo mon Kadijatu Diallo arani on hannde kadi. Hannde noon miɗen ari haa Marakisa ɗo, yewtidugol e président Tabital Pulaagu Gambia woni Sidi Dem. Min ari noon, min tawi ɓeynguure nden no habbii men, jokkee men tan, on humpitoto ɗo ko heewi. Haray min yetti on ko jokkuɗon men Fulɓe TV. Mi watta hay huunde sinaa mi jonna tun mic on, mo mo ada yewtidude ɗo on e o programme, o yeeto on honno wiyetee, si waɗi naaten e yewtere nden. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboɗo salmina kala mbawɓe laar Fulɓe TV o waktu mo ngonɗen ɗo. Ko min Keba Dem, secrétaire général Tabital Pulaagu. Mboɗo wiya Fulɓe TV, mi jaɓɓiima mon e nde noddoore nde Tabital Pulaagu noddi e dow ardaade président hooreejo Sidi Dem ɗo ɗo Marakisa galle makko ɗo. Jaaraama musidɓe an, ko noon nanidi ɗum. Fii Pulaagu ko ɗum ɗon tan ɓe daranii. Yuɓɓindirgol goonga ɓe ɓaayi ɗon anndi, e leñol ngol si tammbitaaka tan, ko hay haala kam mulay. Ɓaa menen, meɗen ɗo, men nanataa Pular moƴƴa. Wallahi. E kono ko heen fof woni golle ɗen. E ko honɗum noon waawata men yeetaade e fii Tabital Pulaagu Gambie seeɗa ɗo e men yewtudude e président on e hoore mum? Kadi ɓantaareeji waɗɗi gila Sidi Dem darii e caɗeeleeji ɗi annduɗaa no ɓitti noon seeɗa. A fuɗɗiima heen seeɗa. So Tabital Pulaagu, si a nanii ɗum, woni jokkere enɗam. Number one objectif, ko hoɗum ɗum immani jokkere enɗam no heen, wattindirde Fulɓe, ɓe ngona gootum, ɓe kaɓanoo ko'e maɓɓe, ɓe keɓa geɓal maɓɓe. Sabu hannde, hannde ma, si a laarii Fulɓe, Fulɓe ɓuri heewde. Ɗon ko goonga. Ɗum noon ɓe yii jooni, si ɓe woni huunde wootere, ɓe mbaawa tayde kutu. Te no ɓe tayirta kutu te ko woni arda wona moɓde, ɓe daña ngardotooɗo. Tabital Pulaagu noon mbo Gambia, gila nde darii nde ɗo duuɓi 4 njawtuɗi ɗiɗo, ko hooreejo Sidi Dem woni ngardiiɗo Tabital Pulaagu mbo Gambia. E dow gardagol makko noon, machallah, Allah wallii men, ko heewi waɗaama nder Gambia ɗo, ko nganndantaa ma ko Tabital Pulaagu daranii ɗum, ngal Sidi Dem. Na heen tawaande kadi haɓanaade Fulɓe, haɗa anndi enen Fulɓe, enen ɓuri heewde tampineede kadi si ɗum arii e kulle kaydiiji. Kaydiiji ko nganndantaa ma na dañi maanaa no bete no wonaa seeɗa. Tabital Pulaagu ngal Sidi Dem daraniima ɗum, na ɗum haɓanee ɗo haa immigration, alaa noon mo min mballata si wonii a waɗaani ko haani ko, alaa. Yeru ɓe nganndantaa ɓe anndaano kayitaaji keɓirtee, oɗon kaalda e maɓɓe no ɓe mbaawata waɗde haa ɓe keɓa kayitaaji. Kala ɓe nganndantaa ma kadi tooñaama, min ndaroto heen haa min njiyane a heɓii kaydiiji. Sabu ɗum ɗo ko problème. Te noon, keewol yimɓe he leydi, ko ɓurta ɗum feeñir ko binndol. Heɗen mbaawi heewde, kono ka binndol laamu, eɗen mbaawi famɗude toon kadi, ɓayri illeeji ngalaa toon. So ɗum ɗo Tabital Pulaagu daraniima ɗum, te ɗum ɗoon ko hitte ɗe nganndantaa ma no wonani Tabital Pulaagu hitte no bete, mboɗon ngoni he ɗum ɗoon haa jooni. Ɗum ɗo ko nganndantaa ma Tabital Pulaagu ngal Sidi Dem waɗi ɗum actif. Nder ɗum ɗoon ne kadi, e dow ardaade Sidi Dem, min keɓii galle kadi ɗo nganndantaa ma ko ɗoon Tabital Pulaagu headquarter o wonata, toon to wiyetee Jirof. Ko place mawɗo mo nganndantaa ma ɗoon Tabital Pulaagu pari waɗde galle maɓɓe, heɓtiniren ko ɗo woni headquarter Tabital Pulaagu. Ɗum ɗo kadi ne ko ɓamtaare nde nganndantaa ma Tabital Pulaagu heɓii ɗum he nder ardaade Sidi Dem. Nder January na taƴugol ma de. A wowli ɗo fii kaydiiji. Ɓa wi'ama Tabital Pulaagu ko fii fulɓe ɓen. Te non hiɗen anndi e nder leydi ndin ko kaydiiji ɗiɗi woodi. Kaydi ka jibinande, kaydi ka koɗo. Ɗum fof hiɗon daraade no heɓora. Sabu onon ko wi'ɗon ko pullo on tan, woni koɗon, woni jibinaaɗo ɗo on. Si ko koɗon, kadi ko yo eto tawa kaydiiji ko leydi ndin lanndii kon, hara on tigi ko yo toppito. Sabu ko ɗum woni wonugol e nder leydi e hoore jam. Bonon ɓe waɗa sensitise, woɓɓe anndantama ɓe hiɓe foti yoɓude permit, ɓen ɗon kadi min jokka ɓe, ɓe harata ɓe waɗi ko haani kon waɗude. Ko si ɗa wallude neɗɗo, yo taw ta kanko de o waɗi ko o foti kon waɗude. Si o waɗaali ɗum, o tampinay ma an walloowo on e hoore mum. Mboɗon darii he ɗum ɗon, woɓɓe kadi heɓe ɗo, ɓe anndaa ko woni right maɓɓe walla droit maɓɓe, no ɓe wonata haa ɓe wona ɓiɗɗo leydi. Sabu wonaa jibineede ka leydi na watta neɗɗo jibinande leydi. Woni ɗo rewata, si wonii mawɓe ma ɓooyi he leydi ɗo, hiɓe yoɓude e no permit duuɓi nanngam. Ɗum ɗo ne kadi ko laawol ngol nganndantaa ma aan on neɗɗo, haɗa waawi wonde ɓiɗɗo Gambia. Ɗum ɗo fof mboɗon darii he ɗum ɗo, mi findina yimɓe ɓen pour ɓe annda. Pour no ɓe heɓirta kaydiiji ɗin. Hay si a jibinaaka, aɗa waawi wonde jibinande leydi. Ɗum ɗo mboɗon darii he mum no bete, no wonaa seeɗa. Ok. Kono non dartoɗon haa tawɗon office on waɗa e mo jiro, woɗɗaani moƴƴa walla ɗon ko hono jooɗoɗon haa yewtoɗon tawɗon ko ton suɓotoɗon headquarters o wona? Ngol lanndal ma na dañi solo no bete. Si a lartiniima Gambia, ko wiyetee gila Koyna haa Kartong. Si a eɓɓii non, ko ɗum heɓi ɗon office on, ko ɗon woni leriinde Gambia fof. Ɗon rek woni risin mo nganndantaa ma ko ɗon min foti heɓude office on, ta weeɓanay mo wona wo, si woni noddoore foti. Anndata ko ka leriinde leydi ɗon ko ɗon yahata. Ko ɗum addi min heɓi place on, te ko kadi ko dow mbedda o woni. Si a jippike wona ƴettude oto kadi natta ka ladde. Ko dow mbedda ɗon place on woni. Jooni non, an a secrétaire général, honɗum woni rôle ma? A lamndike ɗo kadi question mo anndanta ma, mi jaabante mo, inchallah. Sabu si a nani secrétaire général, ko on ɗo woni waɗɗo in charge of secretariat. Tabital Pulaagu, composition makko on, mo dañi national executive. National executive on kadi kanko tun o waawataa doginde Tabital Pulaagu, weeɓataa. Min waɗi ɗum regionalize. Kala leydi commandant kadi na dañi hooreejo. Kala leydi chef kadi na dañi hooreejo. Ko nii min doginirta, ɓee ɗoo fof non ko secrétaire général ɓe jokkondirta. Pour haade yaade to président, président yammirta secrétaire général, secrétaire général liggotta e ɓee ɗoo fof. Te kala ko winndetee kadi, ko secrétaire général winndata. Si meeting jooɗaama kadi, ko kanko addata agenda on, kanko ƴettata minute. Si meeting jooɗaama kadi, ko kanko siftinirta yimɓe meeting wannooɗo caggal, ko hoɗum wonnoo haa ɓe siftora, ɓe waawa ɗo ƴeftirde, ɓe yawta kadi. Ɗum ɗo na tawaa he golle secrétaire général, he liggaade kadi kaydiiji, ko nganndantaa membership card, registration, ɗum ɗo fof ko liggey office secrétaire général. A jaaraama. A wowlii ɗo kadi haala ka tawata ko non tigi yeesoojo foti wonde. Wata ɓe jonne fow, ƴetta fow. A senndiri délégation ji. A woni président, kono a joɗɗinii ka tunnduuji fow yeesooɓe ko tawata ko ɓen kadi gollidata. Sabu an président o yaa golludu e leydi ndin fow nde wootere haray no satti. Wallahi. Haray miɗo anndi tan, mi anndaa si mi taƴataa ɗo tun mi yewtida e président o, sinaa ɗum a yewtay ko président on fow. Eyi, ɗum kadi ko goonga, inchallah. Jooni waawi okkude président on kanko kadi o ara o haala, inchallah. Eyi, jooni mboɗo wiya tan, on njaaraama kala ndaaro Tabital Pulaagu o nde jooni nde waɗaani ɗo hannde. Eyi, mi holla ɓe tan ko woni ko yaade o waktu ɗo. Mboɗon jonnira membership card. Membership card on non mboɗo yammira kala mo anndanta ma ko a ɓiɗɗo Tabital Pulaagu, yo a waɗ feere heɓa membership card on. Because ko ɗum wonta heɓtinirde ne ko a ɓiɗɗo Tabital Pulaagu. Si wiyaama Fulɓe, mo wonaa fof mo waawi wiide ko mi ɓiɗɗo Tabital Pulaagu. Kono ko watta ma kon ɓiɗɗo Tabital Pulaagu tigi tigi on, ko heɓde kaydi, heɓa membership card heɓtinirde. Ko ɗum waɗi jooni mboɗo ñaagoo yimɓe ɓen fof yo ɓe waɗ register, ɓe waɗa register, ɓe ɗaɓɓa membership card on, inchallah. Sattaani ko jelu? Alaa, sattaani, min alaa, mi yanniraani taw he prix, kono noon mboɗo ɓuri ɗammino ko 100 walla 120, kono ɓurataa ɗon no bete, inchallah, ko hedde ɗon waawata wonde. Jaaraama, ko noon naniri ɗum. Miɗo anndi ɓe fuɗɗora e menen ɗo jooɗiiɓe ka Fulɓe TV ɗo, inchallah, alaa problème. Hara mi weltike ko mi yewtidi e ma ɗo ko. Musidɓe, haa jooni min anndintina on ko programme mooɗon anndugol leñol ngol cosaani on. Meɗen ɗo Marakisa ka président Tabital Pulaagu Gambia, Fulɓe TV arani on hannde. On jaaraama ko jokkuɗon men kon. Mi watta e huunde sina wernen ɗo président Tabital Pulaagu Gambia woni Sidi Dem. Bisimilla ma e programme amen on ɗo Fulɓe TV no ari on hiwraade, yaadi hen e Tabital Pulaagu. Tambiti télévision on non, Samba Gelaajo Mbaalo haa France. Bisimilla ma. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamu aleykum, TV, mi salmini on no feewi. Mi yetti Allah, mi yetti on kadi. Mino on wiya bisimilla mooɗon haa galle mon ɗo jeyaɗon. Mino salmina musidal yimɓe Gambiya fof. Kala biyoowo mbiimi e mbiima am fof, mino on wiya assalamu aleykum wa rahmatullah. Wonani en yettere Allah, en jooɗaade haa tawtoroɗen nde ɗo ñalaande hannde. Nden so ɗen njetti Allah, njetten sababu baɗɗo haa ɗum heɓi ɗum woni. Sababu o woni mawɗo men moƴƴo, kelifa men jiɗɗo leñol mum, jiɗɗo ko woni, ko woni Alhaji Samba Mbaalo to leydi France. Eɗen ɗum salmina e oɗo programme hannde. Eɗen ɗum mbiya ko jonnde ma jooɗa ɗo hannde. So ɗon yawti, Kadijatu Jallo, mi salminiima aan e ɓe ngarduɗaa fof. Mi salminii musidal Gambiyanaaɓe fof, mino salmina exécutif Tabital Pulaagu ngal Gambiya. Debbo mum, gorko muɗum fof mino salmina. So ɗon yawti, mino salmina hoddiiɓe saare nde, ɓe ngannduɗaa ko gila e rewɓe haa e worɓe, ɓe jiyaaɓe ɗo e nder Marakisa. Acci haajuuji mumen, ngari njooɗii, na fadi on ɗo gila subaka, na fadi yiide on, annda on, annda ko ngarɗon e ko njawton e yiɗde ko ɓe ngoni. Minen ɓe calmina, minen ɓe njetti, minen ɓe njaarna. E nder exécutif Tabital Pulaagu en na waɗi wakkiliiɓe immiiɓe ngari ɗo ɓe tawtora, woni secrétaire général Keba Dem, député PRO Ceerno Mbaalo, e mawɓe fedde nde ɗum woni Amadou Sow. Ɓen ɗon ɓe ɗo tawtora he kilifa meɗen mawɗo, biyeteeɗo Yero Jallo mo immori ɗo haa Ñaamina Dankungu, kam ne mbo ɗo tawtora hannde. Nden en calmini mboolo o fof. Ko noon jonnde nde laɓaama, on jaaraama buy. Jooni, min anndita tun gila 2019, suɓaɗaa, feƴƴinaɗaa yeeso. Miɗa anndi noon donngal hayfa, kono noon hono wiyetee, si goɗɗo halfinaama, ko ɓe wakkiloo tan, wakkilaare waɗi. Ko ɗum waawata men yeetaade e nder ɗii duuɓi ɗi laamiɗaa? Alhamdulillah, yettere Allah no feewi. Sabu huunde fof ko sabu. Tabital Pulaagu ngal Gambiya, e nder ɗiɗo duuɓi nayi, Allah ko ɗo resndiri ɗi he junngam. Neɗɗo noon, yaa anndu kala ko ndañɗaa, wota wi a jogoto fof. Ko yimɓe ndennduɗaa en, mino renndi heen e yimɓe ɓe ngannduɗaa ɗum woni National Executive, taki haa ina yiyee donngal ngal, ngal teddi, kono mino yiya ngal teddaani. Sabu ko leñol ngol njoganiɗaa, leñol ngol njoganiɗaa ngol alaa ko ɓuri ngol ɗon leñol. Nden kala ko liggiɗaa e leñol e, alhamdulillah, ta ko ko fodde ma poɗɗaa waɗde, te ko mbaɗɗaa ko ta ko ko poɗɗaa waɗ. Ɗum waɗi mino yimɓe ɓe, mino ɓe wiya donngal ngal teddaani, sabu ko donngal hoore ma ndoniɗaa, ɗum teddaani. Si ɗon yawti, sa yi en waasi teddu, e nder nde njooɗiimi, mi laari woodi ko keɓtinaa e kuule he. Hoko woni ko heɓtinaa ko? Honde feere waɗetee walla damal dewetengal haa Gambiya fof annda ko hoko woni Tabital Pulaagu, gooto fof yiya toon hoore mum. Executive jooɗiima, yeewti, faamondiri no ko yo en immo, taaroɗen Gambiya, ɗo kala njottoɗen ɗoon, nganndeɗen, njiyeɗen, paameɗen, kaalanen ɓe, ɓe nana ko haaletee ko. Region fof region, ndañen toon regional chapter, mo ngannduɗaa ko ɓeen ɗoon njogii region o, ɗum woni leydi Kumandang ndi. Tabital Pulaagu na jogii hooreejo mo ngannduɗaa ko oon ɗoon kippi leydi Kumandang ndi fof. Haa pari, on ɗon ne kadi heɓat goomu gonɗo lees muɗum, woni e districtaaji ɗi, woni leyɗeele chef ɗe. Kala leydi chef ndi jogii hooreejo, hooreejo mo jogii goomu muɗum, ɓe o liggorta ndin ɗon leydi. Ɗin ɗon goomuuji ngoni liggodiratɗi ɗi he amen, kala ko woni toon caɗeele, eɓe paamondira e secrétaire général, secrétaire général funtina ɗum to nder exécutif to, ɗum yeewte, faamondire, annde ko hono liggorte. Eyi, ko noon de min liggorta, Taki haa donngal ngal, alhamdulillahi rabbil alamina, Gambia fof na heen faamondiri. Ko goonga. Pourtant a wi'i jinndugol yewtida yimɓe ɓen anndinna ɓe, kono miɗo anndi tan Tabital Pulaagu nde innde ɗo neeɓaama naneede. Ko goonga, dente yaltii, dente Fulɓe. Ɓaa ka yi'uɗaa en ngoo, hiɗen, goonga ɓe wi'i ko Fulɓe ɓen tan yi'ataa no sinci saare. O yahay haɗa inna saare, saare. Awa ka dente kadi, dente yaltii, kono wa Tabital Pulaagu ɓuri neeɓude dente ɗen fow. E ko honno waawataɗaa men yeetaade no honɗon gollidirde e ɗee dente Fulɓe wonɗe ɗoo? Ɓaa miɗo felliti ko Tabital Pulaagu woni neene majje maa baaba majje fow. Tabital Pulaagu de min ɗoo, e pelle keewɗe na ɗoo, ɗen woni dente dente. Kono dente gonɗe ɗee ɗoo, gila Fulɓe Afrika, kala ko ɓe waɗata, ko min e maɓɓe waddata. Sa ɓayta ɓe aray haa ɗoo, ɓe adda teddungal ngal haa ɗoo, ɓe jaɓi kadi ko e les Tabital Pulaagu ɓe woni, te ɓe jaɓi golludude e Tabital Pulaagu. Te kala ko ɓe waɗata, ɓe huɓɓay oto, ɓe waɗay teddungal maɓɓe, ɓe ara haa ɓe hewta ka am ɗoo, ɓe yottoo, ɓe waynoo lan, ɓe haalana lan ko ɓe faalaa yaade, mi okka ɓe yamiroore no ɓe yaarata, mi okka ɓe laawol, wi'a ɓe si ko Tabital Pulaagu min yammiri, te ko enen wondi heen. Enɗam Fulɓe, ɓe ɓooyaani ko ɓe ari. Kono gila Enɗam Fulɓe kadi arata, ɓe ar ɓe waynii Tabital Pulaagu, minen faalaa yaltude, minen kadi min waɗa moƴoɓere amen comme dental amen, ngal min liggotoo, min kawrindina leñol amen e nder leydi hee ɗoo. Ɓen ɗon ne, président mu'en o, kala ko waɗata, mbo jokkondiri e amen, minen faamondiri e maɓɓe, groupaaji maɓɓe ɗi ɓe jogii ɗi fof, mino toon, secrétaire général na toon, député PRO na toon e woɓɓe, mi women mobiliser amen woni Fatou Kande, minen fof, minen e nder tabital ngal Ceerno Bari, ngal Enɗam Fulɓe. Sa yehi zone Fulɓe, zone Fulɓe kadi, kala ko ɓe gollata, ko renndo heewngo doole, renndo manngo e nder Gambiya ɗo. Kala nde ɓe heɓata programme, ɓe winnday min leeta, walla ɓe immina goɗɗo, o ara haa he amen, o jonna min teddungal, ko ɗum ɗo min faalaa waɗde, te ɓe jaɓi kadi gollondirde e amen, min alda e maɓɓe hay problème gooto, si wonaa teddondirde e okkondirde cer, e jaɓindirande kadi. Fof ko Tabital Pulaagu woni palansor mawɗo on, fof ko ka les palansor Tabital Pulaagu wona, heɓe jaɓi ɗum. Ko noon tigi, ko noon kadi foti wonde. Ɗum ɗo ko ɓantaare, kala wonɗo e heɗaade annda. Ko noon, so a yii galle cuuɗi no heewi, ko rewɓe heewi woo, goonga ɓeya ko joom galle on kadi ko gooto wonata. Mawɓe ɗiɗo waawataa wonde. Ko bee gooto on, si satti hara ko gooto on tawetee ɗumanna. Ɗum haray ko yettude Allah no men naniri ɗoo nii. Haray Allah ɓeydu jokkere enɗan ɗan, ɓeyda moƴƴinde. Ɓaa ko fow ko daranii ko huunde wootere. Ko fii leñol ngol wota mulu. Ko fii Fulaagu yo yaaru yeeso. Yiɗugol non ko wonɗaa kon, na añugol leƴƴi goo. Ɓaa hiɗen ƴettude leƴƴi goɗɗi. So ɓen ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fow wontii kadi Fulɓe, ɓaa goonga ɓe, no gorko resiri wo ko non leñol ngol saakitori. Ayi goonga ɓe, Joolaaɓe ɓen e Seereraaɓe ɓen jooni ɓe accii jombude sinaa Fulɓe ɓen, ɓaa ɓe fow ɓe faalaama wonde woɗeeɓe. Ɓe fow ɓe faalaama wonde porto. Min weltike ko min ari ɗoo kon. Jooni, caɗeele honɗum waawataɗaa min yeetaade an kadi gila jogiɗaa ɗoo, gila ɗoo haa international? Ɓaa hiɗan anndi onon saldu Gambie, ko Gambie, kono hiɗon Tabital Fulaagu ko international. Alhamdulillah. Ko ɗon jooni non adduɗaa point mo annduɗaa o. Fow ko oo ɗoo point woni ko majji ko yimɓe ɓe humpaa kon. On point mo waɗi fayda no feewi. Tabital Pulaagu ngal Gambia e Tabital Pulaagu International, kamɗe hannde ko ɗe huunde wootere. Faandaare amen ko wootere, ko min yahata alaa ko min humpondiri, ko minen e maɓɓe woni e golludude. Ɗum ɗon seedini Gambia, min noddiino ɗo hikka finaa tawaa. Kono nde finaa tawaa o ari kadi en keɓɗen ɗo ustaare. Ustaare nden nde ari, min waɗaani cosaan on, fijaaka. Kono non conférence on waɗaama. On conférence o gila mbo waɗetee, gila mbo waɗaa ɗo, Afrika fof ari. Gambia ɗo. Hooreejo international mo annduɗaa emo jooɗii Abuja, kanko tigi o ari, kalifaaji mawɗi Tabital Pulaagu wano Kadiri Yaya en, wano Docteur Gire en, ɓen ɗon fof e woɓɓe e woɓɓe, Nigerianaaɓe ari, Sierra Leone ari, Mauritanie ari, mi waawaa kontude leyɗe ɗen fof ko ari ko, wax dëgg Yàlla. Because ɗo haa Benin fof ari. Nootaama, woni Fullo noddi nootaama. Nootaama kadi. Onon non on yehii ɗo e leydi goo kadi fii tawagol international programme mo Tabital Pulaagu. Ɗum waɗi. Ɓayta ko idinooɗo ɗo jooɗaade woni Alpha Amadou. So gila Alpha Amadou time makko on gasi, min jooɗitike Tabital Pulaagu Gambia na tawa he jooɗinooɓe idiiɓe ɓen jooɗaade yeewta honno waɗetee. Ɗum addi gila nde yehi nde haa Paris, time nanngaama congrès, min fof min jaɓi, min dakkondiri e maɓɓe noko ko yo waɗe Abuja. Yaagol ngol Abuja, min Sidi Dem mi yehi, as a president, secretary general yehi, women mobilizer yehi, chief of advisor Umar Sompo Cissé, on kadi yehi. Minen yimɓe nayo, min immiima Gambia, min yehi, min tawoyaama joɗɗingol hooreejo international Tabital Pulaagu ngal Afrika. Woni goonga, miɗo anndi tan hiɗon jogii caɗeele. Ɓaa, miɗo anndi keesu mon on heewa. Si mo heewi, haray menen kadi on accataa min ɓaawo. Miɗo anndi non gila hannde, Fulɓe TV ka fokkutuɗon wo, on ɗaɓɓay dépense no nawron men. Sabu ko ɗum ɗon welnata yaadu ndun. So yehi, artiren ko waɗi ton kon. Si Allah jaɓi. Ko non package on foti wonde. Miɗo anndi caɗeele no ton kadi ka telen ma waɗugol mobilize mbuuɗi. Ɓaa secteur ma on wowlii ɗo fii hay ɗuma, membership card. Sabu ɗum ɗon fof tawaama e ɗuɗɗingol mbuuɗi e keesu. Sabu nayo yeesooɓe tan woni yeeso, kañum no liɓa mbuuɗi. E Haramatullaa ɓen alaa e waɗde hay huunde. Jamaanu on jooni no satti. Alhamdulillah, Jeynaba, awa Kadijatu ɗon, alhamdulillah, yettere Allah. Dega dega ko wi'ɗaa kon, ko non woniri. Mbuuɗi ɗuuɗaa. Kono non, minen lelni planeeji ɗi annduɗaa, e peeje ɗe annduɗaa no mbuuɗi waawata heɓoraade. Sabuna minen heɓi yaakaar yimɓe ɓen ko waasde faamude wonno e yimɓe ɓen. Haray no yimɓe ɓen hannde Tabital Pulaagu ne jarani yimɓe heɓe ko ɗuuɗi. Pour no Fulɓe kadi heɓirta hujjaaji maɓɓe e nder leydi he. Kono non, saa'i no ɗum ɗon fof na yaara ɓaawo seeɗa seeɗa, na ronki yawtude, ko wano ɗum ɗo wonnoo min alaa e heɓude. Kono non kadi, goonga ko wiyetee kon, so a ndaarii jawdi ndin, Fulɓe ɓen no jogii. Goonga ko wi'ɗon kon, ko ɓe ɓe accita hakkil, ɓe annda si ɓe dépensi e Tabital, haray ɓe bonnaani. Because haray ko fii Fulaagu, hiɗa waɗande fii ɓiɓɓe ɓe heɓaaka tawo. Jeynaba, kono, ay, Kadijatu, siɗa waɗa. Nana sina jombajo ma wiyetee Jeynaba. Siɗa waɗa, yo taw hiɗa faami ko waɗata ko, ko honto nannata ɗum. Eey. A faami? Si tawino TV heɓinooma wano o TV hannde, gilande ma on tuma, mi itta executive on ɓe yaha, ɓe jooɗo TV on, jogo every week, ñalaande wootere, hay si ko 2 hours, hiɓe yewtida he jamaa on. Yimɓe ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. Jarana yimɓe ɓe ƴeftude jawdi mumen ɓe waɗa e Tabital Pulaagu. Kono jooni, ɓeya ɗo nato haala, ɓeya ɗo nato haala, faamotaako. Ma fii mo wowlaama o, si tawi programme heɓike. Ɗum ɗo woni caɗeele ɗe. Kono jooni, Tabital Pulaagu ngal Gambia, e o TV o, min jonnondira, en jonnondira e juuɗe. Minen kadi, ko min alaa ko mbuuɗi fof, kono min tinnoto, min daroto, min dadoto, min yi'a. Oo ɗoo télévision, ko mo télévision Tabital Pulaagu ngal Gambia. Hay si woɓɓe na ton, kono minen kadi minen faalata ko minen heedata yeeso. Sabuna sa ndaari yimɓe ɓen, fewndo ɗo minen term amen gasi. Kono non hay si term amen gasi, min lelnay planeeji ɗi anndiranɗaa janngo aroyayɗo o, taa himo jogii ka watta sukande ko o yawta yeeso. Ɗum addi min noddiino meeting a Jaara Sooma, districtaaji ɗin. Districtaaji ɗin fof min okkuno ɓe yamiroore, district fof, district hooreejo district on, yo yewtite yimɓe makko ɓe, up to the village level, ko woni haa ka ce'e. Yo ɓe yewtu, ɓe addana min, o ayta mi noddi, mi wi min executive am time amen o yoni. Ko yo en yahu Kongere, laare ko honno yaaretee Kongere. Gila min noddi ɗum Jaara Sooma, fow arno. Région fow région, hay si districtaaji ɗin fow hewtaani, kono région alaa mo yimɓe mum araani. Te si tawi districtaaji ɗin kadi ko tati, anndu ɗiɗi ɗin fow hewtiino. Gila ɗum laara, yewta, ɓe wii jooni ko noon. Go'o, haala ko haalɗaa ko mbuuɗi alaa, min ngalaa ngalu liggotooɗo Kongere. Ko Kongere o, ko maa hall ɗaɓɓe, maa hôtel ɗaɓɓe ka hoɓɓe ɓe, si ɓe ngarii ɗo ɓe mbaalata, maa ñaamde ɗaɓɓe, maa hall o ko joɓeteeɗo, télévisionaaji noddete, kuule kuule keewɗe na to nder ko foti ko waɗeede. Ɗum addi haa district chairmans wonɓe ɓe districtaaji e anndi regional level, ɓe mbii jooni ɓe ndesndii min place o haa December. December 29 to 30th. Ɓe mbaɗa Kongere, kala mbo Allah arsiki place o, o ƴetta place o. Ko goonga, kono non goonga ko wiyetee kon, yeesoojo moƴƴo hulataa ɗum ɗon. Hay si on tigi joɗɗintinaama, koko waawi jonnaa kadi. Si on tigi ittaama kadi, toujours kañum kadi ko wonay advisor. Because haray ko Tabital Fulaagu woni e ɓernde mum, ko yiɗugol leñol ngol. Because palaasi on wonaa fii goonga ɓe goɗɗum heɓata ton. Ko an wonɗo yeeso on fayda ɓurata ton tampude. Haray Allah yoɓe wakkilaare nden. Miɗa anndi a waynoto tun, men ndaara neɗɗo ma gooto ka no woodi ko faalɗaa men yeetaade. Ko faalaami ko yeetaade ɗo wonaa ko ɗuuɗi. Ko yettude mawɓe amen advisaaɓe, yettude seernaaɓe amen ɓe. Tabital Pulaagu na yaaji, na darni cate ɗe annduɗaa minen jogii dariiɓe, on na sécurité jogii affaire hakkunde amen e laamu ngun. Minen jogii ñaagotooɓe woni seernaaɓe mawɓe e nder leydi he, ɓe annduɗaa waktu fof waktu minen yewtida e mumen, jokkondira e mumen, ɓe waɗa duwawuuji no leñol ngol waawi wonirde gootum. Tabital Pulaagu na jogii mawɓe advisaaɓe ɓe annduɗaa ko ɓen ɗon woni advisaaɓe. Advisaaɓe ɓen non ko wonnooɗo hooreejo, ko on kadi min ƴetti min mbaɗi chief of advisor, ɗum woni Umar Sompo Siise. Kanko wonnooɗo hooreejo, gila min armi, min ƴetti mo kadi min mbaɗi ɗo chief of advisor. Ko noon tigi. Nde mino ɓe fof salmina. Sernaaɓe men ɓe kadi wallu sernuɓe ɓe, wano ker Ceerno Baaba, Ceerno Mam Aliou Diallo, ɓen ɗon wano Ceerno Mafuuji Diallo en to Baara, ɓen ɗon ko kelifaaji mawɗi ɗi annduɗaa, ɓe tawtori Tabital Pulaagu, te ɓe njaadi e Tabital Pulaagu, ɓe liggoda e Tabital Pulaagu, waktu fof waktu ɓe ñaaganoo Tabital Pulaagu no ngal yaari yeeso. Te minen yetti kadi seefeeji men fulɓe ɗi, wonɓe ɓe nder Gambiya ɗo. Ɓen ɗon kadi mi waawaa yewtu, mi yewtaani fii maɓɓe. Sabu hiɓe waawnoo yiide hoore maɓɓe, minen ko min laamɓe. Kono ɓe jaɓa, si ɓe arii mi jooɗoo high table, kamɓe ɓe jooɗoo to lees. Ɓayta ɗon wonaa seefuyaaji woni ɗon, ko Tabital Pulaagu woni ɗon. Ɓe ƴetta minen executive am, min jooɗoo high table, kamɓe ɓe jooɗoo to lees. Nden ɓen ɗon kadi laamɓe fulɓe wonɓe ɓe nder leydi e wano seefeeji ɗi, ɓen ɗon kadi minen ɓe salmina e oo ɗoo programme hannde. Te minen ñaagii Alla programme o mbo yahat yeeso. Te minen yiɗi kamɓe kadi waktu e waktu minen ɓe waɗa invite gooto gooto ara tawtoreede programmeeji Tabital Pulaagu ɗi he to TV to. Wa mi salminii ɓe ɓe fof noon, mi waawaa ittindir inɗe ɗe. O nodda kaare e kaari. Kono noon ɓe fof, wano Chief Diagne en, wano Père Ba en, Docteur Sefo Dawda Yok en, Demba Sy en. Père Ba en. Père Ba, on ɗon ko miñiraawo am, mino ɗum salmina no feewi, wano Mam Diallo en to Ñaan. Ɓen ɗon fof, he woɓɓe heddiiɓe ɓe, min salminii ɓe ɓe fof. Ndeefeeji to, en yahay ka gouverneur-ji. Ok. Gouverneur-ɓe Gambiya fulɓe ɓe, minen ɓe njetti no feewi, Kadjatu. Sabu ay neɗɗo, si golli tun wii mo a jaaraama. Toujours ɓe wiyay min, si mino haala mi wiya Ceerno Mbaalo. Non, non, non. Ceerno Mbaalo o gollay. Nden gouverneur-ji ɗi kadi minen ɓe salmina no feewi. Minen ɓe holla oo ɗoo programme, mino anndi kamɓe kaɓe woni woyi ɓe wondi e Tabital Pulaagu. Gouverneur-ɓe Gambiya ɓe fof no ɓe woni ɗi hannde. Ɓe fof, ɗo ɓe tolnii fof, hiɓe acciti hakkille Tabital Pulaagu. Te hay si ko cukalel Tabital Pulaagu yettiima gouverneur rek, ko haalani ɗum ko o yiyay sohla ko addi mo kon, on ɗon sohla o waɗii mo solve. So ɗon yawti e yehen lay hewtoyen kadi ka président e yimɓe makko. Eɗen ɓe calmina no feewi. Eɗen njetta sabu o. Sabu o woni wonde nde pullo. Sabu wonde nde pullo, eɗen ɗum njettira Allah no feewi. En calminii ɗum kanko président, he rewɓe muɗum, he ɓesnguure muɗum fof. Kono noon, eɗen noon calminirten kadi, wano Docteur Sabali en, wano Sidi Ndiaye en, wano Hammad Ba en, wano Seeku Mbaalo en, mbo annduɗaa waktu fof waktu, Seeku Mbaalo ƴetta téléphone mum, o lamndoo kam hoɗe caɗeele woni caɗeele Tabital Pulaagu ɗo ngonɗen ɗo. Heccanki tan min ngimmi mitin galle muɗum, pour o nodda min, min njooɗoda e muɗum, min pamtondira e muɗum hono leñol ngol. Wonaa politique, wonaa MPP, wonaa goɗɗum, ko leñol ngol o noddiri min. Min njooɗoo, min liggol, min ndaara ko hono leñol ngol yaarata, hoko woni caɗeele leñol ngol, hoko min cohlata yo laamu Gambia wallu leñol ngol. Ñanden tan min immii ɗo muɗum, wano nden ɗon yewtere nden Seeku Mbaalo, min mbaawaa jooɗo, min njettaani ɗum, min njaarna ɗum e liggey muɗum en. Ko goonga, ɗo e mi accudude ma tan, e ko honɗum no wowɗon waɗde ko tawata naadanay on mbuuɗi, harana ko yimɓe wersata ni tun? Ɓaa miɗa anndi ɓurɓe ɓen haray ko ngaynaakooɓe. Hiɗon jogii wuro, ko innete ngoo ɗoo wuro ko Tabital Pulaagu jeyi ɗum. Maa ko honɗum waawata lan yeetaade ka mbuuɗi ɗaɓɓete? Anndi yimɓe ɓen soono fof addee, addee, ɓe dogay goy. Sago maɓɓe ko goɗɗum goo kadi no naata seeɗa, wonki yiɗaa sonjaa. Miɗa anndi e yaada e gallun tan, kontine yewtere nden. Wata jawdi wannu ma ko jaaraani, wata jawdi hallu ma ko footaani. Jawdi, jawdi. Fire on the beat. Ko duna mbo gonɗen, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni suka maaɗo mawɗo, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni debbo maaɗo gorko, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Lelen faale jawdi, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. O duna mbo gonɗen, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni suka maaɗo mawɗo, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni debbo maaɗo gorko, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Lelen faale jawdi, ɓe jiɗi jawdi hannde. Wara tewto mbele, mbele jawdi haa njeya laakara ma. Wara tewto niile jawdi haa njeya laakara ma. Jawdi ɗi weli, kono ɗaɓɓu lamndi. Jawdi ɗi weli, kono gollandi. Jawɗeele ɗi keewi, kono laɓɗe ɗeele keewaani. Kori aduna ɗum de ko seeɗa, laakara woni goonga. Awa gollan laakara ma. Aduna ya no wayi tan no suudu maadu. Ko ya fittu haa laaɓa, laakara keɓa ɗo mbaalira. Ko golluɗa yoga, ɗum tawoyta laakara. Wata jawdi jaram ma haa ngidda fittaandu. Wata jawdi jaram ma haa kuppa ƴiiƴam. O duna mbo gonɗen, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni suka maaɗo mawɗo, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni debbo maaɗo gorko, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Lelen faale jawdi, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. O duna mbo gonɗen, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni suka maaɗo mawɗo, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni debbo maaɗo gorko, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Lelen faale jawdi, ɓe jiɗi jawdi hannde. Jawdi ko feccoore Allah e taga ngel mum. Arsuke ko feccoore Allah e taga ngel mum. Si o hokkii ma, wata ɓurnu hoore ma yimɓe. Si o haɗii ma, kori jam nanga ko Allah. Jawdi ya dede ya. Ɗi jawɗeele no mbayni hannde. Kori jawdi Allah huɓta, baafe Allah ɗe on totta. Ɗe mbiɗa ya, ko sesetta. Wata jawdi jaram ma penana mbo a fota fena. Ƴewtiiɗo jawdi, kori jawdi yolam ma. Yo Allah dandu, niile jawdi yolum ma. Si jawdi yalii ma, aduna jalam ma. Mo gonɗen, mbeɗe jiɗi jawdi hannde. Woni suka maaɗo mawɗo, mbeɗe jawdi tintinten, eeraaji e dennabooji, ko kancan tiinere. Mbo alaa anndaaka, mbo alaa ndaaraaka, ba sottinaaka, bari anndu ɗum ko arsuke. Njurmondiren, mballondiren, njurmondiren, mballondiren. Jawdi huuɓalle jikke keddo. Jawdi huuɓa jikke keddo. Si a alaa jawdi hannde a ndaaretaake. Si a alaa jawdi hannde a teddintaake. Fire on the beat. Aduna mo gonɗen, ɓeɗi jiɗi jawdi hannde. Woni suka maaɗa mawɗo, ɓeɗi jiɗi jawdi hannde. Woni debbo maaɗa gorko, ɓeɗi jiɗi jawdi hannde. Lelen faale jawdi, ɓe jiɗi jawdi hannde. Awa, kun ngallu weli men okki ɗum kala wonɗo Tabital Fulaagu e Fulaagu fof. Continue. Ɗon a jaaraama. Tabital Pulaagu ɗo tolnii ɗo hannde, secrétaire général mbo winnda game reweteeɗe, mbuuɗi waawa heɓaade. Projetaaji ɗi waaweteeɗi fewndeede, dame udditee ka faatu projet, gila ka rewɓe ɓe, faatu kande yimɓe muɗum ndaarane, gila to laamu haa to doonooji, projetaaji no udditirtee, no mbuuɗi waawata heɓorde, yiya Tabital ngal ne heɓa toon geɗal mum. Ɗon ko go'o. Ɗiɗi, secrétaire mbo winnda kadi, honno min waɗata, min waawa yeeyde carte ɗen, yiya si carte yeeyaama, haalis on waawa heɓaade. Kaalis on si heɓike, feccete tati. Région on heɓay, district on heɓat, national level heɓat on. Honɗum addi ɗum? Sa waɗa noon, si régional problème immiima, nden ko ma ɓe ñaagoyo district level. Kono noon, si tawi woni buuɗi 10 heɓiima, district o heɓi, régional heɓi, national level heɓa. Yiya immiiɓe fof taa ɓe heɓi ko ɓe immoda. Ko ɗin ɗon, ɗen ɗon peeje, min fuɗɗi, secrétaire fuɗɗike winndude ɗum ɗon, min ndaara, min exécutif o jooɗo laara ko honno ɗum golliroytee. Jaaraama, président, jaaraama. Miɗa anndi min taƴay ɗo tun, si naa ɗum a gaynay programme on fof. Min ndaara si neɗɗo maa goo no ɗo waawɗo ɓeydude ɗen goɗɗum kañum kadi. Député PRO anna ɗo on woni mbaroodi mawndi. Sa nani mbaroodi Gambia, mbo ɗo. E watta e huunde sina wernen kadi PRO Tabital Fulaagu Gambia ɗo. Kono ko woni innde nden kadi? Ceerno Mbaalo. Ceerno Mbaalo. Assistant PRO. Awa, bisimilla. Alright, miɗo salmina joom galle o woni Alhaji Sidi Dem. Miɗo salmina ɓeynguure nde kadi. En tawi ɗum e jam, yo en ngaccu ɗum e jam. Miɗo salmina hooreejo leydi ndi kadi, yo Excellency Adama Barrow, kanko e ɓeynguure makko fof. Miɗo salmina Amidou Dia, Dia Owel. Ɗo pullo wulli fof, si rewi e makko, o fompan ma gonɗi ma. Ko goonga, a yii ko ɗum waɗi ɗuuɗude, yewtudugol e ɗuuɗuɓe moƴƴi. Because si ɓeeɗa yejjiti ɗum ɗa, ɓeeɗa anndita. Yejjutugol goɗɗo na fii añugol mo, kono ko tagaaɗo timma. Wallay, ko noon wayi. Miɗen ɗum calmina ko feewi, Amidou Dia. Kala pullo gimmiiɗo yehi, tappi damal makko, o udditaniima, o fompan ma gonɗi mum. On ɗon ne ko pullo moƴƴo e leñol he. Si ɗon ɓenni kadi miɗen njetta members amen gooto biyeteeɗo Honorable Lamin Seydi, on ne e salmine. On ne ko daraniiɗo leñol ngol. Miɗen calmina Tamsiru Aan en, wono Honorable Seeku Mbaalo en, Demba Sabali en fof ɓe calmine. E Birom Sow en fof, ɓen fof ko e Tabital he ɓe tawa, way ko e laamu he ɓe ngollata. Awa, ɓen ɗon fof ɓe calminaama e kuuɓal, ɓe nduwanaama kadi e kuuɓal. E anne jottiiɗo o ɗo woni Pulaagu TV o, miɗo ñaagoo Allah subhanahu wa taala, yo Allah wan mbo télévision mawɗo, no France 24 wayi ni, Allah naɓira on noon. Amiin. Allah ina ɗum waawi, Allah waɗ ɗum. Amiin. Allah woni darantooɗo, yo Allah darano on. E ko mbiyanmi ko rek jibinande leydi ndi, ko ɗum woni golle. Hannde joom oɗo programme mbo jooɗi France. Wa yidde leñol mum, yidde leydi mum. O waɗi o miiji ɗum ɗo, addi ɗum e leydi mum. Kono ko ɗum mbiyanmi, neɗɗo ɗo ngonɗaa fof wano ɗen geɗe. Ko noon tigi. Ɓuri addande yimɓe ɓe fitnaaji walla addande yimɓe ɓe coow. Nannge ɗum ɗo ngollon, nannge ɗum ɗo njanngon. Samba Mbaalo ko ɗum o waɗi, yo Allah ɓeydu ɗum. E ɗum ɗo ko ɓamtere leñol ngol taki o waɗi ɗum. Iwano ƴetta mbuukoñ mum, waɗa e poos mum, yaha soodoya ndiyam ɓuuɓɗam walla drinks mum, jooɗo, tenka. Waawi ɗum ɗon fof, o haɗi ɗum hoore mum pour leñol ngol yo yaa yeeso, leñol ngol yo annde. Ɗum ɗon ko yettere Allah mawnde. En tout cas, e nder aduna ɗo, ɓaana en aro luttude, yen accu ko fillete, hara ko ko moƴƴi. Alhamdulillah. E te noon enen Fulɓe, hiɗen jogii dey, awa, yo ɓe memmino. Tigi. Ɓe tammbito geɗe ɗen, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko noon wayi. E ko njamiranmi dal hooreejo toujours, yo ɓurtinno. Neɗɗo si a yawti, ko kala a nanat. Neɗɗo sa heyniima a nanat ko kala. Si a heyniima yimɓe kadi ko kala naton. Feetuɗo naton, moƴƴuɗo naton, bonɗo naton. Fow nani ton. Awa ɗum ɗo fow noon haajo ko kanko rewata ɗum foget. O kontina o bamba leñol ngol. E kadi o reeno kaari wi, kaari wi. Min ɗin woni mi waawa. Kaari wi, kaari wi ala. Si mi ari an Kajjatu, miɗo ma ño'a, walla neɗɗo ño'iima. Si a yottiima, mi wi'aɗa kaari, e Kajjatu, Siidi de wi ko ni, min ni mbaami. Te ko ɗum woni neɗɗo, ɗum woni kulol Allah. Leñol ngol ko ñaagotoomi dal, ballal e leñol he ko feewi, surtout ma onon wonɓe e communication. Leñol ngol ko ngol sukka goɗe ɗe fof, leyɗe ɗe fof ɗo njaaɗa fof, leñol men ngol e sukka. Te ko ngol sukkiraa ko, taa ko geɗe ɗe nganndantaa jaraani. Mo gaynataa hay huunde ko goɗɗo sukkotaako ɗum. Ɗum gasi. Ko ɗum waɗi. Eyo, te no ɓe cukkiri en ni, e toujours mi yahat mi luuka, mi waɗa audioji, walla mi yaha to immigration. Ñan fof, ko pulaagu ngu njiitaa ɗo, ɓe ɓaŋa pikkukaaji mumen, ɓe ndadda no danna dadda o ni kulle. Wiimaami, mi taƴaani haala ma. Meɗen gollida e woɓɓe. Ɗo ya anndude na ɗo ɓe jeyaa. Ko ñande ɓe feƴƴini ɓe, ɓe surroya Casamance maa ɓe Sénégal, ɓe inna o tigi ko ton jibinaa. Voilà. Gooto meeɗaa mo darnude ƴawna mo e pick-up. Gasi. Kono noon, no hawni. No hawni. E jooni, sa yii min toujours miɗo luuka, wiyee kaari o ko ñannguɗo, wonaa ñanngude. Sa yii miɗo luuka, i waawi min hannde ko ɓe mbatta ko mi jaɓa ɗum. Waawi taaniraaɓe arooɓe ɓe aduna joo yimɓe ɓe ƴoƴi. Ɗum i waawi addu fitna e leydi. Raddude leñol gootol si ɓooyan ɗum addoyat caɗeele. Ta en kejjoyta. Te ɗum ɗon laamu e ɗum foti tinnaade, laara no ustirta ɗum e leñol he. Raddugol leñol ngol ni, ɓe ngara tan, tawa bitik pullo, ɓe mbiya ɗum ar, addu alliance. Min mi sikkuno luwa o ko enen fof ndenti mo, ko ponko ɓe mbi ko hoɗɓe. Ceɗɗo o mboɗo o naata. Jolfo o mboɗo o naata. Sarankulle o mboɗo o naata. E ko takinan jooni enen koɗuyaagal ngal ko enen kolletee ngal. Min ɗum jaakimi. Laamu ferta gite mum kadi e ɗum laara, acca ɗum e yaha. Ɗum si ɓooyani woodi ariyatɓe ɓen ɓe caloto ɗum, ko ɗum addi o révolution e aduna he. Parce que si on cukki leñol gootol, si ɓooyi haa ɓe mbaɗi révolte, ɗum addanat caɗeele laamu. Ɗum le si wi'aama African Unity, ko e Afrika woni gootum. Gasi. Ɗum ɗon etaama. Eey. Eɓe jokki kadi e ECOWAS on, ko West Africa tun, ɓe woni gootum. Kono si tawii ɗo raɗondirde yimɓe, ma hara sa soodii bagage a suustaa ɗum feƴƴinde ɗaa, porto no ɗaynude en tun, en foti finude. Ɗum ɗon ko bindol ɗayni. En foti finude. Ɗum ɗon ko bindol ɗayni. Jooni wonaa ɓe mbii ko ECOWAS ngonɗen. Walla? Wonaa ECOWAS wi'a leydi ndi woni. Ko taki jooni enen pullo immo e leydi wondi ECOWAS, o yotto ɗo on pullo o wasa heɗo ECOWAS woni? Andi ɗum ɗon ko ɗayni. Min ko punti woni mi waawaa ɗaynude neɗɗo. Min wata ɗayna, mi yiɗaa ma ɗaynude. Sa ɗayni kam, si mi ƴoƴii tan boni. Ay mbo mbaɗɗaa njofoojo, ñan o ƴoƴi fof, geɗe mon njakkiima. Ko ɗum woni geɗe ɗe ɗo. Ko laamu foti hannde anndude. Ɗum ko o watta ko. Ngu ngalu ngu ɓe ɗaɓɓata e pulaagu he. Ngu ngalu ngu laaɓaani. Go, min miɗo utidi bito ngam, miɗo yoɓa taxi, goɗɗo na yoɓa taxi foti. No ɗiya leƴƴi mbayi ni, ɗum waɗa quality. Waawi, a'a, jo ko min pullo o, si mi waɗɗiima rayda wiyee ko pullo. Si mi waɗɗiima wela wiyee ko pullo. Sa ɓornike abaya ɓaleejo, ɓe inna sarankulle arɗa. Eey. Min na ɓe kere ko sarankulle tan jogii coggu abaya. Abaya. Ɓe hawjay, ɓe waawata waɗde yi'ugol goɗɗo, a yi'ata goɗɗo tun inna ko ɗum ɗon. Yewtude e makko waɗa doy. Tigi. Ko goonga leydi ɓe no mari luwa mum. Kono tinnoɗen, ɓeyɗen jonnude yimɓe ɓen haqqeeji maɓɓe. Tigi. Ko huunde fof si yaari doy, yaari no haaniri tan, sonko enen fof en ngonat e jam. Yes. Ñanden mi yehi immigration. Ɓe mbii mi wonde no, ɗum ɗo ko luwa. Ngol yoɓgol alliance, ko luwa. Mbimi ɓe luwa o, mi sikki ko yimɓe mbaɗi mbo, ɓe mbimi, eyi. Mbimi age limit o nde laamu ngu yiɗi ɗum ittano. Mi wi'aani oo ɗoo loi alliance wata o itte. Waawi raddugol yimɓe ngol e waawi itte. Ɓe mbii mi hono, mbii ɓe miɗon waawi okko programme mo nganndanɗaa. Oɗon heen mbaawi fofto, fulɓe ɓe pofto heen. Taa ɗum mi waɗi civilise. Ɓe mbii mi ko hono, mbii mi goo, Tabital Pulaagu e jogii hooreejo. Pullo naatuɗo ɗoo fof, onon immigration ɓe oɗon nganndi, parce que ko taƴo pame to laawol to. Ɗiin pametaaji ɓaŋoton, ngokkon ɗi secrétaire général mbo Tabital Pulaagu. Hoɗɓe naati ɗoo nanngam, hooreejo annda ko hoɗɓe jelo naati ɗoo. Min mbaɗa ɓe programme no ɓe njoɓirta alliance. A nani? Taa ko e sutura, e enɗam, e neɗɗankeyaagal. Min mi sikkuno ko noon foti wa. So ɗum ɗo fof no tawa e golle mon dal. Ɗum ɗo fof i tawa e golle amen. Sago mum, because neɗɗo si woni e nokku tawa ɓernde mum no waali. No waali. Jooni no wayi ni, anndi ko hitaande. Ɓe poti yoɓ alliance. Jooni hitaande nde foti, oo ɗoo koɗo ko jooni o naatti. A yiyat koɗo naattuɗo jooni o nannge janngo. O ni waawi yoɓ guluuji 3700. Honto heɓata ɗum? Hoto heɓata ɗum? Koɗo. Aan koɗo koko wernetee onon ne, ko ɗum ngannduɗen. Waawi koɗo yotto hannde kawra mum e bolol tan mbiya ɗum kep, naɓa. Wi leele njiya neɗɗo ɓaara ɗo welo mum, mburu. I waɗa saaf mburu. Ngara keppa welo ɓaara to mburuuji mbaɗa ɗum e pick-up. Ɗum wona e respect tawa. A bonni kaake mum, a bonni taille mum, ko paalaɗaa ko a heɓaani, parce que welo waawa yoɓ guluuji 3500. Welo ko ɗum jarta. Wallahi mi taƴaani haala ma, golle goo no ɗoo ko tawata okkay sukaaɓe ɓen mbuuɗi. Kono ɓe hulay hen naatude, sabu si ɓe naati hen, ɓe waɗa ɓe hoɓɓe. Ɓe waɗa ɓe hoɓɓe. Si en foti waɗde ɗum ne fof no accudude hakkille e ko waɗeten kon, encourage en yimɓe ɓen e gollugol, sabu neɗɗo woni koɗo, woni ɓiɗɗo leydi, ko jokku tan golle, o jokka soɓe. So jokkii tan, haray kala ko leydi ndin lanndii, haray no weeɓani mo. Tigi. Sinaa ɗum, haray o woni koɗon, woni ɓiɗɗo leydi, haray o woni donngal leydi ndin. Ɗum ɗon non ko dogetee ɗum. So ko honɗum waynitoɗaa sabu programme on? Eyi, jooni ko mbaynoranmi rek, haajo, miɗo ñaago yo Excellency, hannde, kanko halfi fof. Ɗum ko kaalanmi ko ɗo, ko pour janngo. I waawi yaa goɗɗo aroya. Ɗum addoya caɗeele ɓaawo mum, walla adda caɗeele yeeso mum. Ɗum ɗo yo ɓe laar ɗum, surtout ma député ɓe men. Oo ɗo programme mbo pawanmi ɓe oo ɗo ko good programme min e miijo am e yiyannde am. Ɓe laara kala alkaali ɗo o woni. Koɗo si naatti e saare ma folo ko noon waano. Jamano folo, si miɗen peesoyanno gerte, surga o ko ɗo peese gerte ɗo ko ɗon joɓata e ñatti tanki surga ma. Wonaa ɗum wonno ɗo? Jamano Saa Dawda Jawara. Si a peesoyi gerte, surga ma e ɗo galle ma ɗo. Kono yimɓe ɗuuɗaa on tuma. Eyi, yimɓe ɗuuɗaa. Yimɓe ɗuuɗi. Jooni no yimɓe ɗuuɗi. Et puis Allah ɓeydu jam. Eyi. Acce jam. Tigi. A anndi leydi so woni leydi jam. Eyi. Mo kala faalaama wondude Gambie. Gasi. Ayi, ɗon no jari accutude hakkille. Sabu leydi kadi waawaa yahude e ɓaawo yimɓe. Ɓaawo yimɓe. Jooni kadi miɗo ma ñaago seeɗa, re wattuwel seeɗa. Affaire immigration o yoɓo e yaagol ɗaɓɓugol ID card. Sa yehi a ɗaɓɓoy ID card, a yottiima ko Bah njetteteɗaa Jallo, aan a addoyat kaydi neene ma e baaba ma. Ɗum ɗo imi jaaki, uddi mi hoore. Goɗɗo si ari on ko Maane yettete, Siise yettete, Tuure yettete, aɓe ñaadi on o heɓi. Anndi ɗum ɗo fof i waawi addu fitna hakkunde leƴol e leƴol. Ɗum ɗo ɓe ɗum poti waɗ stop, wonaa loi. Ko immigration ɓe pawata ɗum fulɓe ɓe, ɗum wonaa loi. Mi meeɗaa ɗum nan e député ɓe, ɓe mbooti o loi, kala jahoowo ɗaɓɓoygol ID card, addu kaydi neene ma e baaba ma. Gadduɗo ID card mum, former ID card mum, walla birth certificate mum, on kay ko Gambien. Ko ɗaɓitoyta hanti kaydi neene makko e baaba makko. O addi kaydi alkaali. Eyi, o addi kaydi alkaali, o addi birth certificate mum, te birth certificate mum ko Gambia national o heɓi. On o ko lamndotoɗaa ɗum encore kaydi neene mum. Woɓɓe ɓe taa ɓen ɓe meeɗaa muynu neene mumen. Ɓe njibina hannde neene makko hooti laakara. Aan a siwtiniraano mum bone, ko bone ciwtinirɗaa ɗum. A siwtiniri ɗum neene mum. A huɓɓii ɓernde makko. Ɗin ɗon wonaa aydiyaaji neɗɗankayaagal, moƴƴaani. Jaaraama, musidɓe an, ko noon nanidi ɗum ɗon. Haray sa yii tan min udditii damal ngal ko yo moƴƴu. Sabu ko wowluɗaa o ko ɗum nanetee, ko tuma nanaa o ko ɗum kadi siiwetee haa adda résultat. Ɓaa hiɗon anndi, télévision ma media ko wonani ɗo, ko waɗugol yimɓe ɓen informe, kadi janna ɓe, kadi tawa ngeriñ heɓoto hen. Meɗen taƴini noon, ɗum ɗo adday ɓantaare, heɓen ko faaleɗen kon. Tigi. Allah ɓeydu jam e nder leydi ndi. Haray a jaaraama. Onon ne on calminaama ko feewi, on mbeltanaama Kajjatu. Yo Allah wan ma juuroytooɗo Rasulullaahi haa kortoɗaa. E barke manngu Allah e Nulaaɗo. Allah ɓeyda golle ma, ɓeyda mboolem julɗo golle mum. Danda en kata e kata to e feere giɗo gaño. Allah waɗ jam e leydi, e waɗa jam e galleeji men, waɗa jam e ɓeynguure men. Allah waawi en taman, yo Allah taman en haa sella e barke Alquran. On njaaraama. Musidɓe am, min annditi noon haa jooni ko Fulɓe TV. Miɗen ari ɗo noon galle Sidi Dem, woni président Tabital Pulaagu Gambia. En heɓii ɗo haa jooni e mawɓe ɓe faalaɗen yewtudude kamɓe kadi, ɓe bugoo heen seeɗa. Kono noon goonga ɓe anndini en koye ndunngu wona, o yii waɗo ngon. Ko honto iwruɗon onon arɗon ɗo? Ko ɗo min woni Marakisa ɗo. Ah, Marakisa ɗo. Innde nden? Innde Amadou Sow. Sow Pullo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Sidal Gambia TV, min ɗon salmina on, min juura on. Min ñaago Allah moƴƴere, jama kisal, a juutmbal o sutura. E ɗum ɗo ko golle, ko golle fof en, rewɓe, worɓe, sukaaɓe, mawɓe. Fof ko imani pour pulaagu yahra yeeso. E nden noon, ɗum ɗo fof mbaɗen ñaagule Allah, Allah ayna reena, ɓe barkinan en golle ɗe, ɓe suran en kasa, kata, kasara. Amin ya rabbi. E Allah walla on, e okku en, okku en diine jaɓaaɗo, okku en haala kadi celluka, ngannduɗaa ka ko ɓerɗe men immi, so wonaa ɗemɗe bonɗe. E kala ko neɗɗo woni, yo wonire Allah. Te ngannden fof no waawoo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo barke. Neɗɗo no ɓurma rewɓe, ndesa rewɓe haa keɓtoɗaa mo. Neɗɗo no ɓurma ɓiɓɓe, ndesa rewɓe, jibina hay keɓa ɓiɓɓe heewɓe. Neɗɗo no ɓurma haalis, keɓa kaasa, keɓa mo, walla ɓiɗɗo ma heɓa haalis, a heɓa mo. E so barke, kala ɓurɗo mo ɗum ɓuri mo. Ko goonga. Heɓa ɓiɗɗo taw o alaa ɓeyna, o neene mum ko huɗaaɗo non. Neene mum wonno baata, ko ɗum waɗi ɓiɓɓe ɓen barkaani. Kanko o heɓa ɓiɗɗo haa tawata affaire o waylitike. Ko Allah jogii fof. Yimɓe ɓen yo accutu hakkil. Ko torotoɗen tun, Allah okkor en battane moƴƴe. Nden noon Allah okku en battane moƴƴe. E Allah okku en ko waɗa barke. Allah barkinan en. Allah ayna en, reena en. E yewtere nde waawaa juutde sama niɓɓi. E ko ndungu kadi wonaa ndungu koko faaɗi. Ko goonga. Jeyata ndungu o koorka no poti, so wonaa nafoore soyna nden taw alaa ko ɗum jari. Ko goonga. Sabu fof koko muusi. Ko goonga. Nden noon, Allah jaaraama, on jaaraama. Allah ɓamtu on, Allah aynu on, Allah reena on. Amin. Allah moƴƴinan on, Allah barkin golle mon. E barke Annabi Muhammad. On jaaraama. Jaaraama buy. Musidɗo, ko no weeteɗaa? An kadi, goonga ɓe men acca, wota men accu worɓe ɓen tan jogoo plateforme on. Min ko Sadio Ba wiyetee. E, on bonni non. Ko yette Baajo addan ɗon lan. Mi wattay mo jallooje de. Bonaani galle ɗe fof ko jallo. E, awa gasi. E, Ba Pullo, ko honɗum wiiɗaa non, Tabital Fulaago on, gila ɓe waɗi Sidi Dem yeesoojo, ko no yiiruɗaa golle ɗen? Ah, minen de, minen njetti Allah, min njetti Nelaaɗo men Muhammadu, min njetti Sidi Dem bete e place. Sabu ngal Allah gila o jooɗi o place. Jafe-jafe mbo fulɓe keɓanno, min nanitaani ɓe senngo fulɓe. Ina woodi de, kono en heewaani. Eey, sanna etaade yeru makko. Etaade yeru muɗum o. Eey, ɗon noon minen njetta, minen njetta ardiiɓe ɓe woni ɓe ɓaawo muɗum, kala gonɗo ɓaawo muɗum, ɓiɗɗo pullo. Fof minen ɗum njetta, minen ɗum ngokka duwaawu. Ok. Eey. Jooni noon, goonga ɓe wonɗo yeeso o, haray donngal no teddi. Ko sago makko si ɓaa ko Tabital Fulaago wiyaa, ko pullo ka woni wonaa e wullu. Jooni noon onon, ko no jokkuɗon? Ɓaa si jiifaaji ɗin alaa hay huunde, haray ɓerɗe waalaaki. Ah, minen, minen jokki tes o de. Nde o yehi o ari fof, o wiini fof, min men mondira. Hiɗon ka gese, ka hiɗon ka, ko be'i, ka ko honɗum, ka fulɓe ɓen accii ɗum ɗon fof jooni? Jooni kay pullo gayno o heewaani de. Woto waɗ ɗum de. Ɓe ko roñooɓe. Woto waɗ ɗum de. Eey, so hiɗon, onon kadi haa jooni ɗo jokki kafuuji rewɓe ɓen, jokkere enɗan. Eey, minen jokki jokkere enɗan nden no bete, min jokki jokkere enɗan nden no bete noon. Ko wonaa seeɗa, haa surtout arti e Fulakunda ɗo tigi. Sana Sidi Dem immi fof, min ngimmoda e muɗum. Hay so ko jemma o hokki, min ngimmoda e muɗum, min njalda e muɗum, min njaada e muɗum. Eey, min calima gacce muɗum, Allah dandu ɗum hersa aduna e laakara. Eey, minen ɗum duwanoo noon, minen ɗum duwanoo haa yeeso Allah. Minen duwanoo dental ngal fof. Kala gonɗo e leñol pullo, Allah hokku ɗum cellal e balɗe. Allah waɗ fedde nde yaha yeeso. Amin. Jaaraama buy Sadio. Musidɓe, haray ko ɗum ɗo men addanno on programme oɗon hannde. Marakisa ɗo, ka fii Tabital Pulaagu tun hannde. Ɓay ɗon anndi, so a yi'i TV on, Fulɓe TV darike, ko fii Tabital Pulaagu. Alla ɓeydu fii ɓanta fii Pulaagu. Haray meɗen yetta président Tabital Pulaagu Gambia woni Sidi Dem, kanko e team makko on fow, ko ɓe werni men ɗo kon, ɓe jaɓi men yewtude e maɓɓe. Meɗen tori non, kala ko yewtaa ɗo, tawa yimɓe ɓe yo nanir ɗum hakkil, hara wonaa ɓernde. Ko haa moƴƴa tun, leydi ndin ko nen hawti ɗum, ko fii no leñol ngol yaarira yeeso tun. Haray miɗo yetta caméraman an on, Pa Modou Diatta, kañum e Ablaye Mbaalo. Mi yejjitaani non tambitiiɗo TV on woni Samba Gelaajo Mbaalo haa France, yaadi hen e Tabital Pulaagu. Haray meɗen yetta fow. Mi yejjitaani éditeur on non, Mamadou Saliou Diallo. Haray goonga ɓe golle ɗen, ko tambitetee ɗum. Woɓɓe no ɓaawo, tawata a yi'ataa ɓe, kono hara kamɓe timminta golle ɗen. Ko men wi'ata tun, Fulɓe ɓe yo yaltu tambitoo. Sabu on yi'i ko yewtaa ɗo kon, Tabital Pulaagu waawataa yahude e ɓaawo mbuuɗi. Fulɓe ɓen non no jogii, yo ɓe accutu, ɓe tawe e ɗee golle, tawata ɓaa en naɓortaa ndii jawdi. Kono kala ko waɗɗaa ɗo, a waɗanay ɗum ɓiɓɓe aroyooɓe yeeso, ko tawata hay sa alaa ɗo, haray moƴƴere maa nden no tawoyte ka wonɗaa woo. Haray Alla ɓeydu jam e nder leydi ndin, haray miɗen yette Président Barrow e ɓeyngu, e laamu makko ngun fow. Jam wonɗo e leydi ndin, Alla ɓeydu ɗum, waɗa jam e nder aduna on fow kadi. On nanii goonga ɓe e Mali, ɓe wi'i jooni kamɓe ko bambarankoore ɓe wowlata. Tinnoɗen taw, wono ñande goo enen kadi en heɓay. Tawata hiɗen winndude koy, ɓay hiɗon anndi atlam no woodi, binndi pular no woodi, fow no woodi. Ɗum fow ko fii naɓugol leñol ngol yeeso. Alla waɗu jam. On jaaraama. Haray ko min musiɗɗo mon Kadijatu Diallo. Ko ɗo mi aranno on haa e laawol goo. Fulɓe TV albarka. Fulɓe TV albarka. E Fulɓe TV albarka. Yimɓe ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawoo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo barke. Afrika, albarka moɗon Fulɓe TV, on njettaama, on njuuraama. Heɓe ndarani leñol Pulaar.